Raji wettunna pammulang, tengngana tacciceng-ciceng lao, paccappureng de sisenna nalao. Dega irekeng. Iya. Nakkeda Nabitta, "Innamal a'malu bil khawatimi." Iya amala iyabbilangnge itu paccappurenna. Nabitta pau iya. Gangkanna Nabitta makkedai, "Innar rajula la ya'malu bi amali ahlin nari wa innahu la min ahlil jannah." Engka roni naseng Nabitta, iya amala esso-essona, amala ranaka. Sininna nacacca agama iya maneng najama. Iyato massabu-sabu, iyato parinung, iyato mappangaddi, iyato minnau, engka manenni najama. Tapi makkeda Nabitta, "Wa innahu lamin ahlil jannah," iyaro taisa suruga. Magai nasaba akhir daripada dia finish dengan husnul khatimah. Ya, icontohkangngi iyanaritu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu de naga tau pada-pada jana. Sejarah mencatat Umar bin Khattab orang yang paling jahat. Iyato mewunui Nabitta, iyato paboto, iyato kemana nih? Tapi toba-toba nasuha, nacappuri deceng, finishnya huwa ahli jannah, dia ahli surga. Makkeda Nabitta, "Wa innar rajula," engka to roni, "la ya'malu bi amali ahlil jannah," iya amala'na kanja maneppa, tennia napato kanja. Tapi makkeda Nabitta, "Wa innahu min ahlin nar," iyaro taisa ranaka. Iyato passempajang, iyato pappuasa, iyato. Nacontohkan yang di gurutta to pandita, amurina Nabitta Abu Thalib. Mempertahankan Nabi, menyiarkan agama bersama Nabi. Makkeda ko engka tau begganggui Nabitta, langkahi mayakku dulu. Ajulekei wujuku. Tapi wettunna mada, engka Nabitta ko seddena, mitai mada. "Ya ammi, amure, iqra la ilaha illallah, bacai la ilaha illallah. Iya pa menganro-anro ko yolona Puang Allah Ta'ala." De nabaca, nacappuri ja. Finish dengan de nabaca la ilaha illallah. Makkeda Nabitta, "Huwa ahlin nari," isa ranaka. Iyaro sahabat ini, Bapak Ibu sekalian, engka tellu doang aja tasalai iyaro. Ko pergi, "Assalamualaikum, assalamualaikum," aja takkeddi ko de tabaca iyaro doang. Aga iyaro doang? Nomoro siddi, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah," e Puang, tapaccappurika kasi deceng. Aja tasalai amrotta, Pak, Bu. Yang kedua, "Allahumma rzuqni taubatan nasuha," e Puang, tapakkedalleki ka siba taubat nasuha. Bahasa Arab ni, aja ta bahasa Indonesia ni. Ada bicara ogi ki, e Puang, tapakkedalleki ka kasi toba. Yang ketiga, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala ta'at." E Puang, tapattette'i atikku pigau iya passuretta. Iyaro tellu aja tasalai anrotta ko pergi massempajang, ko de tani apa iritani je makkoko. Ya. Eganna masalah. Ya, lisuka memang siddi mani kilometer na to lettu finish. Ya ko lettu ki koro aga, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Yaddampengeng maneng dosata illa arba, kecuali eppa tau deni yaddampengeng dosana ri Puang Allah Ta'ala. Sininna tauwe finish yaddampengeng maneng dosa. Illa arba, kecuali eppa tau deni naddampengeng Allah Ta'ala dosa. Kegana tau? Nomoro siddi, mudminu khamrin. Orang yang mengkonsumsi barang yang memabukkan, deni addampengeng dosa ri Puang Allah. Apa orang-orang yang mengkonsumsi ini jangankan beribadah kepada Allah, meloni massompa nakkeda Puang Allah Ta'ala, "La taqraba hadhihi." Aja maddeppe okko sempajangnge, yattia massempajang tau. Mudminu khamrin. Bahkan makkeda anre gurutta, iya tauwe eppae jajini tu tike'na pura tanda tangani ko malaikat Malik, makkeda saranakai. Nomoro siddi Mudminu Khamrin. Yang mengkhususi yang memabukkan, agi-agi nakonsumsi yang memabukkan, bir, apa dan sebagainya. Ini ada dosa ri Puang Allah. Yang kedua, qati'u rahim. Tau sisala-salai mabbali bola. Apa itu di agama itu tania tu hablum minallah bawa tania. Harus ditopang dengan hablum minannas. Makkega tau matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala kanja pasempajanna. Kanja papuasana, sekke'na maka kanja. Tapi hablum minannas ini makan maja. Hubunganna sibawa bali bolana, hubunganna sibawa keluargana maja. Gangkanna engka biasa anre gurutta, to panrita battoa ko Mekka. Iyaro to panrita battoa tinggal di satu perkampungan. Makkada maneng ise'na kampungnge, ko iya tau de natama suruga, siddi kampong de gaga tau ditama suruga. Ya. Namate iyaro tauwe, nengkapo tau taro aga-aga koro, na dega missengngi. Jaji iyaro tau taro aga-aga, laowi tanai benena makkeda, "Kellau, Pak Ustaz?" Nakkeda, "Mate." Nakkeda, "Kapo tu aga-aga upappi rumah?" Dana de apa tu nakkeda papaui, Pak Ustaz. Gangkanna lo makkutana ko anre gurutta to panrita, akkeda, "Pekko carana wissengngi aga-agakku?" Makkeda, "Ko nataro Ustaz." Nakkeda, "Loko ko wae sang-sangnge mella do." Teppuni asenna ko. Kada, "Ustaz, engka kae, engka tu aga-aga besok pappiru makinri monro." Akkatellu iyaro na de gaga mubba ero, Pak Ustaz. Lisu pemeng lo makkutana ko anre gurutta, makkeda, "De gaga koro." Aga naseng anre gurutta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yako iyatu de natama suruga, tama manekki, de, tama manenni idi ranaka. Apa ko de ga ko tu manessai sa ranaka. Makkeda ero anre gurutta, "Lokka ko Bi'rut, engka kampong yaseng Bi'rut." Lokka koro gora, nappa cicak gora makkeda, "Ustaz, engka tu biasa aga-aga upappiru makenri tataro." Tappakka mubba makkeda, "Engka tu ko seddena posina bola okkia, okko tu utaro, namo anakku beneku dega misseng." Lisuno mukia. Nakkeda, "Engka mewa kutana, matokko monro. Made tokko ro sang-sangnge." Aga naseng makkedai, "Engka bali bolaku walluppai millau addampengngi ulele ri pammasena Puang Allah." Iyanaro makkeda, "Hablum minannas" ta tapakanjaki jolo. Siba hablum minallah, de nacocok sempajang mi bawang mi jama na puasa, na to sisala-sala mabbali. Yang kedua tau jaji tike'na. Ketiga, iyanaritu musahinun. Massilessureng de nasewani. Jaji to tike'na itu kan. Ya, dampeng maneng te ko Idul Fitri ko Puang Allah Ta'ala, kecuali yang empat. Musahinun. Mappadakkunrai. Nulle persoalan bunga-bunga. Yarega mappadaroane, nulle persoalan tanah. Dena sewada. Yang keempat, aqqul liwalidaihi, to madorokai ko tu dua pajajian. Dito natama suruga. Dini addampeng dosa ri Puang Allah Ta'ala. Tapi jamaah Al-Amin nak wengkalinga protokol ta, masya Allah, luar biasa. Iya. Apa tau madoraka ko tomatoanna, taponis ni itu makkeda itu ahli neraka itu. Engka siddi sahabat, lokko Nabitta, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, fa illam yakul lahu walidani fid dunya, pikkoni iya mappedeceng ko tu dua pajajiakku." Namate ni. Aga naseng makkedai, "Tatasaddaq anhuma," asidekkangngi. Engkani nae, tanpa nama, almarhum, iya almarhum, masya Allah. Cilaka patu, cilaka patu jaja wija-wija. Ude nengka niteppu asenna indo'na, ambo'na lalenna masigi, iya mate. Apa tau maderaka ko tu dua pajajian itu, degaga signal na siwa Puang Allah Ta'ala, degaga signal. Apa engka to panrita, to panrita batto. Iya. Iro to panrita batto kallolo mopa, tapi dia ulama besar. Alena imam, Allahu Akbar. Setiap selesai sholat gili lamundi, dia engka makkunrai ukurna poji ladde, de naga pada-pada napoji na makkunrai. Iya ko pura massempajang mella dong, Puang, tapakke dalleki ka iyaro makkunrai munri. Engka nadiku, Puang. Tellu taungngi mella doang, de nitarima doanna. Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan, tellu taungngi mancaji imang, Puang, kare makkunrai upoji ladde kasi, pakkidaleki ka ero makkunrai. De natarima Puang Allah Ta'ala, napatolai doanna. Aga nakkeda, "Puang, keke tapoji, idi meni. Iya ko tania pile iyaro melona mabbaine." Nasarahkan Puang Allah Ta'ala. Tellu taungngi mella doa, de natarima ri Puang Allah Ta'ala. Nabali si doanna, aga pale makkeda, "Puang, talengngi kasi indokku manittu." Indokna napinangkuro, talengngi kasi indokku manittu. Tania alena malamar, iyaro makkunraie malamar ko alena. Kenapa? Karena nateppui indokna, naiya indokna itu adalah sikna. Ridallah fi ridal walidaini, wa suhtullah fi suhtil walidaini. Riona to matoae, Puang Allah Ta'ala pole tu ko riona to duae pajajiatta. Baru-baru tadi saya buka buku, ada saya lihat pengusaha sukses di Jakarta, sukses. Sampai-sampai Menteri Pendidikan heran. Aduh, aga mana kuncina itu sukses lah. Luar biasa ini orang. De nulle iyaro Menteri Pendidikan, dia datang ke rumahnya bertamu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aga kareba tu, Pak? Pak Menteri datang ini." "Madosaki ko Pak Menteri." "Made tattaliweng, Pak. Nanti saya ke rumahnya Pak Menteri." Kada, "De, engka melo utanayako. Ini bukan dinas." Nakkeda, "Aga meta kutanang?" Nakkeda, "Aga dero kuncinna idi kita sukses dari semua usaha. Sininna usahata sukses, rumah tanggata, rumah tangga sakinah, semuanya bagus. Apa itu kuncinya?" Macawa iyaro pengusaha makkeda, "Biasa," nakkeda, "tapodakka." Nakkeda, "Engka iya selesaika SD, masuk SMP, SMA itu, engka seddi agaga mallariadani ujama. Setiap Jumat pasti saya berkunjung ke orang tua memberikan makanan apa yang dia sukai." Iya mero kuncinna na sukses. Assala Juma'i lo mabbalanca. Aga ndo metelli? Nelliangngi indo'na. Ya. Kalaupun dia ke luar negeri itu, selalu dia telepon. "Aga melo tana?" Nappa napodang anakna, "Loko matirengngi nenemu, macinna itu kasi manre bale baulu. Macinna manre cepa, macinna manre." Maka itu saja kuncinya. Dia sukses. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ridallah fi ridal walid." Naiko Al-Amin sa, Masya Allah Ta'ala. Ya. Nappa iyaro tau makkeda Nabitta, "Yako mateni ambo'mu, na de'gaga wedding massumbangeng." Aga naseng Nabitta? "Wa qiraatil Qur'an," bacangi Qur'an. Nakiringengngi, niakengngi appalanna untuk indo'ta. Apalagi bulan Ramadan, ipalaccu leppi tu appalanna. Makkeda ko de macca mangaji aga pe, biddu'ai, illa doangeng. Gampang ladde milla doangeng. Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Ko meki malampe-lampe, warhamhuma kama rabbayani shaghira. Gampang ladde. Tapi akanja pagaha, idi tona massumbangengngi, idi tona mangajiangngi, idi tona apa mateni, mateni. Itu insya Allah rahmat Allah akan turun. Ya. Jadi, eppa tau de niaddampengeng dosa, nomor siddi mudminu khamre. Diponis bahwa ini ahli neraka, jaji tikena. Yang kedua, qati'ur rahim. Sisala-sala mabbali bola. Yang ketiga, inari musahino. Massilessureng de nasewada. Yang keempat, aqqu liwalidaihi. Jaji tike'na tama ranaka to madoraka ko to dua pajajian. Jaji niga missengngi ku lalenna masigi. Engka jaji tike'na. Lisuki matu tabatalkan. Yako koki pada rani tadi tasewa dampe limanna. Silessureng, jaji pe tike'ta naseng Haji Saharudin. Maka ko addampengeng meka iya batalkan. Yako makkedai silessuretta addampengeng alemu, makkadamu iko dape massangi tike. Kewajiban ta selesai. Kita punya kewajiban selesai. Jibrilu mallau lisu ko Nabitta, esso wenni namo na esso wenni mallau lisu. Tellumi agaga nasuro Jibrilu. Begitu pentingnya ini. Aga nasuro Jibril? Silumang kataka. Eh Muhammad, silumang kata. Pakanjaki hubungemmu padammu ripancaji. Iya panrasa-rasa maneng te ko akhirat mate. Makanja sempajanna, makanja puasana. De na makanja hubunganna padanna ripancaji. Silumang kataka. Pakanjaki iyaro. Namakega tau makkoro. Iya. Mitau millau addampeng. Kenapa? Karena, ya. Yang kedua, okkoki indo'ta madoraka, iyanaro tapigau. Ko mateni, iyanaro tapigau. Assumpajang. Itu berbakti kepada orang tua. Bacangi Al-Quran, itu berbakti kepada orang tua. Setiap hari tabacangi, Masya Allah. Luar biasa. Iyako parinungki, lisuki massempajang, Puang, pajana iyaro, Puang, batalkan itigeta. Sininna silessureng ke. Makkedaka na tellu aga-aga nallusu Jibril podangi Nabi Muhammad. Pertama, pakanjaki hubungemmu padammu ripancaji. Yang kedua, wa ta'fu amman zalamaka, addampengengngi dosana to pura solangi atitta. Mega tu tau pura solangi atitta. Addampengengngi iyaro. Memang sulit dilaksanakan. Tetapi apa mega toje tu tau pau tuli solangi, solangi asalna te makanja solangi. De napaya napau ja. Lele curita-curita. Itu bahaya sekali itu. Peddina te memang luar biasa. Saya teringat ada pepatahnya Pak Hamka, dia bilang begini. Kalau badan melukai tubuh, masih ada harapan untuk sembuh. Tapi kalau lidah menyakiti hati, ke mana obat bisa dicari? Paham ke begitu? Bettuanna iya tu iko niraki bangku piso atau wedding mupa tu sembuh. Tapi kalau, ini mi Nabi Muhammad diberitahukan kepada Jibril, maka marejjing iya tu gake ipigau, tapi kalau kamu laksanakan itu, kamu mendapat pahala yang sangat luar biasa. Pahala loppo iya tu. Apa makega tau manrasa-rasa ku sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, menunggu balasan yang pernah dia aniaya. Mattajeng, weddingngi tama suruga, tapi maka engka je tau biasa maneng tu. Apa dia, andai kata pura naddampengeng, dia langsung masuk surga. Coba bayangkan, antri mulai diciptakannya dunia Nabi Adam, lettu kama lino, antarki tajengngi, apa engka tau meyewa mappasilolongeng. Iyaro mettu mega tau manrasa-rasa, makkeda, "We, coba waddampengeng pi okko lino, koe makkappo dittama na iya suruga, Pak." Iya meni ro gaga dina selesai. Iya ko tau jana tona okkoro. Iya apa? Banyak-banyak itu tau ja iya tu, tau dipau jai tau. Mi itajeng na tau ega. La haula wala quwata illa billah. Agapi yang ketiga naseng Nabitta, mallau lisu Jibrilu podangngi makkedai, "Wa tu'ti man haramaka." Iyako engka tau liwe' sekke'na iko malengngi. Engka tau liwe' sekke'na, oh, idi malengngi, loko naseng malengngi, mega pa lantu. Iya. Apa iya tau sekke'e makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannah, al-bakhilu la yadkhulul jannah." De natama suruga tau sekke. Engka tau masekke, de natama suruga. Engka makkeda de namassuba, de natama suruga. Bapak Ibu sekalian, ya, berapa hari lalu itu Pak Sekda pelepasan di kantor Bupati, aga naseng makkedai, "Mappammulaki Ustaz, assalamualaikum pertama, lettu assalamualaikum kedua, aja kasi mapaliwengi 15 menit naliwenni." Jadi, mammagi-magi pertama taiye Bapak Ibu sekalian. Iya, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nengka siki matu, napadapiri uleng Ramalang mangoloe. Amin ya rabbal alamin. Kami akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.